Kanu hin kum 94 chan eidampi kipapina jal a tunia hi, nute nikho ahi toh kilhon a hi, tua hi cake cutting kahin bol diu hin, chule hiche cake hi kin kachanga kasem khun ahin, ahinla gollhang Jampu in, heni kei jong kapi kalung asih behseh e, a cake khat khat podoh hite atin, 250 cheh, 250 cheh kapodoh hon a hiche cake hi hung kisem ahin tunia hi, Mother's Day, nute nikho ahi toh kilhon a hi, kanu kanehsah masat pen ding ahi e. Kum ijat alhinna hi nati tu kum? Kum 94 alhinna. Oh, 94 na. Birthday. Birthday hilou vanga chu, 94 years alhinna chan na. Nute nikho ho damsel a mu theina lai jeh a kipa jal a birthday cake ahin bolpeh ahi e, kani nu in. Anem ta ba. Cake chu anem. Nakam kata. Cake chu. Bana, ka u nu jong hi, tuchan a damna amu a, tuni nute nikho ama jong mu thei jin cake kanehsah ding ahi. Ni le vang chu abo man le. Ai lo ka wale. Chonkim hung o. Tahi Chonkim. Tahi Chonkim jong kanehsah le. Apin la mu lou ding hin. Abani chon nang hin kap min lang. Eh, nang hin in nehsah in lang na. Heni jong. Chon nang la kap min lang na u na. Ka val te. Ka val te ati. Ka val thei poi ti. Ka val te ati. Abon na na. Chule tua hi, tunia kanu na kihou hiche pon hi, atunu Chachan in ahin chaipi ahin, ama jong, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Chan chu talou ram na. Tun cake ne tau te. Ai ta. Hi, bye bye. Okay.